Saudara pendengar, selamat malam. Salam jumpa kembali bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi, yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aje dan bersama Ibu Aci Bola, yang beralamat itu di Jalan Garduk Karya Beton Rawalumpang RT 0014 RW 008 Desa Selembaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi mengucapkan banyak terima kasih kepada aparatur desa setempat. Salam hormat kepada Bapak Lurah setempat berserta staf dan jajarannya. Dan kami ucapkan pula tentunya banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan kami ucapkan pula tentunya banyak terima kasih, salam hormat kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Pelindung dari Lenong Nia Putri Betawi itu Bapak Kepala Desa Selembaran Jati dan dikoordinatori oleh Bapak Mandor Gunawan. Kami tentunya atas nama pribadi dan seluruh segenap kru karyawan dan karyawati Lenong Nia Putri Betawi yang bertugas tentunya pada malam hari ini telah sepakat, yang mana tentunya cerita ini dipinta langsung dari tuan rumah atau Bapak Sibul Hajat sekeluarga, yang mana tentunya ceritanya lain bumbu, lain masakan, lain cerita, lain pula sutradara. Dengan bangga satu buah judul cerita yaitu Air Mata Ibu yang disutradarai langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aje, yang mana tentunya cerita ini sangat seru, menegangkan, sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Air Mata Ibu. Selamat menyaksikan. Dicecer terus kita. Waduh. Ya yang subur di depan no. Ya. Anak gajah nyemplung di jurang. Ai. Emang matiin anak gajah nyemplung di jurang. Ai bener. Sein juga nyemplung di jurang mati. Ya, saya yang dikatakan si Jokun. Si Jokun jago muda. Tidur di pasar, makan di pasar si Jokun setiap hari. Sama eyang temennya no, setiap hari di pasar. Mengingat si Jokun menjadi seorang jiwa penyamun, begal, rampok. Nih si Jokun perbuatannya. Oh, Bapak polisi tangkap dia tuh. Ai. Gua ditangkap polisi melenung kapiran. Ya, seplon samper pandek kawannya. Kir pendapat bagaimana mustinya. Cukup saya rasa tidak kurang suatu apa. Ini hari samper kawannya bagaimana kabarnya? Ngapain? Ngeliatin? Hah? Tenangin. Di sini mah banyak saudara. Banyak kawan. No, ada Baba Haji Ali. Waduh. Ada Bapak Mandor Teacher. Ada hadirin. No, saudara kita no yang nyender. Waduh. Iya. Si Dongkel sebutannya. Hutan rimba tempat tinggalnya. Mengingat si Dongkel sebelum tunggu pendek kawannya kir uji pendapat bagaimana selagu-lagunya. Ini hari tunggu siapa yang sampai. Waduh, rumah masih kayak dulu aja si Joklan. Jadil. Iya buat Bapak Mandor Kicer, Mandor Yanto. Kum. Siapa? Gua. Awas. Udah ngadu belum ini? Bapak RT Dok naik. Satu kali lagi Bapak RT Dok naik. Siapa? Siapa yang suruh naik? Jago. Sah. Atuh bukan kita udah ngambil ke sini. Begitu kita balik lagi, ya mesti mau balik. Niat sama mau disundulin. Bahaya gua. Bisa mandor kicer ngegotong gua. Waduh. Ban! Siapa lu? Ariel. Wah, nggak kenal sama kawan. Siapa? Coba, kalau lu kenal sama gua. Udah lama gua nggak inget ke kawan. Nah, usah bilangin yang subur dia. Coba kalau lu kenal masih sama gua, siapa gua? Oh, tenang. Saudara kita tuh. Terima kasih nih. Ya. Siapa lu punya nama? Ilok lu gak kenal sama teman. Gua udah lama, lu bukannya orang. Gua si Jokun. Jokun, Jokram, kawan gua. Iya. Kemeri. Ini kemeri. Lada nih. Kemari. Romana gede ambek. Sini. Kemasukan lu. Ayo. Kata dia sama gua uka-uka kemasukan. Sini, masuk. Maksud datangnya lo kemari gua sudah tahu. Tapi maksud dan tujuan lu yang gua belum tahu. Itu bagus, info yang paling mantap. Coba lu terentangin ya kepada gua. Ini begini. Iya. Kita tahu sendiri. Iya. Udah nggak geletak di pasar. Gimana nggak geletak? Nama kita di pasar menjadi orang preman. Nah, gua mau runding sama lu kan. Oh, jadi lu pengen runding? Iya. Kepada gua? Betul. Coba lu terentangin. Begini. Ya. Lu tuh sendiri. Kita seorang jiwa penyamun. Karena kita tuh sendiri udah kehabisan bahan gua. Oh, jadi lu kehabisan bahan? Bahan kehabisan. Kehabisan cuan. Ngerti lu cuan. Betul. Udah tenang, ada saudara kita. Ada siapa? Mandor Kicer. Oh, Bapak Mandor Yanto Kicer. Nah. Yang dari Alang Besar. Alang Besar. Hadir. Hadir. Wih, udah tenang lu. Telah kehadirannya. Waduh. Mungkin nama Ablijal Bahar nih kali dia nonton. Bisa jadi. Iya. Pengen ngelihat. Tuh. Nyari apa lu? Itu. Kenapa gue jadi ikut-ikutan? Udah sekarang begini. Gua kagak bisa nentangin kepada lu. Dikarenakan ya petang-petang masih ada saudara yang tua. Oh, petang-petang masih ada saudara yang. Nah, ayo, ini hari lu kagak boleh lama. Ayo kita berangkat. Kapan? Sekarang. Ayo, ayo. Baik, ini hari saya iring, saya punya kawan. Ngapain? Jagoan ngeliatnya begitu, buat tempelengin lu, remcit. Mana? Setan jagoan lana. Kenal sama gua lo? Kagak. Ya elah nih anak. Susah diajak berunding ini anak nih. Iya. Tung, petong, ambil peluru 12 kantong. Ah? Kalau satu, kalau BS gua bingung. Jagoan tinggal di kota kalau nggak bawa pistol bingung gua. Kabur di brandek guain. Maju berani. Ah. Kenapa? Kenapa ketawa lu? Berani sama si Kausar, gua potong bangkainya in lu yang ngegotongin. Ini anak pasal keluar tertawa kayak gua babeneknya. Malu gua malam ini. Ada Ki Haji Ali, yang punya YouTuber, nama channelnya Ali Bewok. Asal ngomong nyengir, ini anak. Siap. Ah, bingung menjadi seorang jagoan. Kenapa? Ya tuh ya. Nombokin. Atuh nomboknya gede pego lu. Ji, ucapin banyak terima kasih buat Bang Haji Ali. Jangan lupa di subscribe. Kantongin dulu. Iya. Haji Ali. Iya, di subscribe. Jagoan mah bebas ngomong apa gak. Sebelum Kausar berangkat dari hutan, sebelum tunggu anak buah si Kausar mokir pendapat bagaimana jadi. Jangan ketawa lagi, In. Gua lagi ngos-ngosan gua. Nyari duit lampusan amat, In. Bini mah taunya keriting. Mana besok Senin ketemu. Senin setorannya 200. Kamis 300 ya gopein. Iya. Mandak bayarannya 2,5. Ngurut pegoh. Nombokin. Ya elah, mana panci pada bolong, gua mau jual kagak laku. Cukup Kausar, nggak ada yang kurang. Tunggu anak gua bagaimana kabarnya. Ini taunya beli lengsa aja gitu. Kalau laki setengah mati banyak. Ini taunya beli krim aja. COD. Kepentok ujungnya lu. Ah, emang kena. Kena. Besok lu ngapa gila besok? Atuh gua mengempaknya ngempak, kenapa lu berhenti? Berhenti adil jasa lu. Besok ngapa gila? Emang sakit? Ah, kagak senep doang sedikit. Jadi. Nih kita sudah sampai. Yang mana? Nih rumahnya Bang Kausar. Hei, siapa? Ngantuk. Tukang tahu. Makanan. Karena itu gede itu. Enak kecil. Ini kurang. Nanya siapa doang. Ini sudah sampai di rumahnya Bang Kosar. Jadi kita harus sampai nih. Nah, kita pantang beri salam. Oh. Ini hari lu panggil. Begitu nontot lu kacar. Panggil lagi ya. Neng, mana beromonya sih? Hati gua mau udah det. Pasaran berapa emang? Ini gua ulang lagi, lu tadi bahasa lu belah sonoan. Lu bahasa mana itu kacar? Hah? Lu kacar kalau bahasa anak alang mah kacar. Lu kacar begitu dia keluar lu nontot lu kacar. Ai. Kecil amatan itu bahasanya kacar. Hah? Waduh punya laki pengen. Jadi kalau dia nontot, nah harus lu gedor. Lu harus lu gedor. Bila mana lu menang, gua angkat jadi pemimpin. Jadi lu kalau gua menang, nah diangkat jadi pemimpin. Betul. Janji lu awas lu. Iya. Kalau bohong awas bini lu gua ambil. Ayo. Udah sono. Bacok, bacok. Bacok, bacok. Bacok, bacok. Ya, Mandor Kinung tuh. Iya. Nggak ada lagi Mandor Kinung. Waduh. Ayo. Bye. Itu udah berapa biji? Berapa biji? Berapa biji? Weh, ini mah kayak di sono gua beli ikan lembek. Kata gua jual ikan beronang, kata gua pada lembek gocap sekilo. Karena kan jadi bener. Atau limbik-limbik bukan aku. Percis we kayak gua ikan beronang we yang beli sama lu. Bukan. Ikannya banyak sama rasanya mah itu. Biji gua ada duanya limbik-limbik atau keras. Dulu mah zamannya lato-lato tinggal kasih tali doang gitu, kotek. Aki-aki udah loyo ya lembek garamnya. Jadi untung gua ngadu nama batu, kalau gua gesek pakai batu adu-adu dia. Lu ada kata gua pejak biji menyan lu. Lu pulang bisa berantem sama bini lu. Laki gua mandak pulang kagak bangun. Biasanya mah pulang minta, ini mah kakak katanya. Curiga berantem jadinya. Menang lu. Ah, menang. Menang. Hah? Menang. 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 Menang bener. Menang. Menang. Menang dipukul gua. Giliran makan gua dulu. Ngadu mak eleh. Atuh bukan kayak orang gua dibecak-becak. Kalau gua mau gua remek tuh. Lu mau kagak ada yang nangisin. Ai. Kudit. Anak mana? Hah? Oh, anak roh lumpang. Ai. Jadi lu keleh. Ah, lu keleh. Gua. Iya. Ya. Lu keleh apalagi gua. Gua juga nggak geter kaki gua ini. Nggak geter. Gua pengen tahu lu. Hah? Gua pengen tahu coba. Jadi lu pengen tahu? Gua uji nyali lu. Waduh, rasanya kaki. Ayo. Lik-lik ini. Kalau lu emang penasaran, lu tungguin di situ. Nah, ayo. Gua liatin. Lu tungguin di situ. Bang. Oi. Main tumbuk aja. Malam ini jangannya lagi segede gajah, asal lu tahu. Segede nyamuk buat tapok mampus. Iya ilah, ini anak. Mana nih anak penyakit jelek punya anak. Gua main ke rumah kawan gua. Kata gua bawa amis perasaan ngedagang ikan. Kabur dia. Kabur. Gua ditikikin mulu gua. Waduh. Jangan. Deh. Hai, anak-anakan. Dulu. Kenapa? Perasaan gua nggak ngeluarin. Nggak ngeluarin. Tadi siapa yang lemparin bahan bakar? Ucapin. Komandor. Nah, biar banyak-banyak rezekinya. Nah. Biar dikasih kesehatan badan. Betul. Ya, yang namanya doa bukan orang ulama doang. Kita juga orang buas wajib ngasih doa. Nah, lu betul-betul. Jadi panjang kalau andai kata berdoa udah pasti dikabul. Dijawab. Ini aja nih. Gua kagak. Yang ini. Jok. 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 Un. Yang mana Jokun? Jok. Un. Joklar. Nih Jokun. Gua ngomong madepnya kemana? Bikin orang naik darah lu. Iya. Gua kan si Jokun. Nah. Gua dibilang monyet. Yang mana yang monyet? Hah? Yang mana? Mana? Yang kapan? Yang monyet setan gantung. Gimana? Bawa uang ke Sungai Tahang. Nyari makannya di darat dong. Gua jawab sekalian dah. Set. Begini Jokun antara kawan. Ya. Memang kedatangan lu lagi gua arep-arep. Oh jadi apa ngarep-arep? Lama rasanya lu nggak ngeliat bentengan. Bingung. Malam ini ibarat perahu sedang terdampar. Oh jadi hidup abang lagi sedang terdampar? Nah, mau ditolak patagalannya. Nah. Masalah uang, gua juga sama lagi bingung, pusing gua. Oh abang merasa lagi pusing, kebingungan, kebingungan. Sekarang Sabtu malam Minggu. Nah, petang-petangnya adanya di biji ganjil. Di biji ganjil? Lu jangan ke barat, jangan ke utara. Terus malam ini kita berangkat ke arah selatan, di mana orang kaya lewat sekelebat uang kita ambil. Oh jadi malam ini kita berangkat ke selatan. Di mana manusia bergerak, iya, kita bakal bunuh mati. Iya. Iya. Ke selatan. Jangan ke utara, banyak polisi. Banyak polisi. Banyak polisi. Dikarenakan hari Sabtu malam ini. Iya, ya. Udah pasti orang banyak bawa uang. Ayo janganlah. Kapan waktu? Ayo berangkat. Ayo. Ayo. Baik hari kawal perbuatan anak buah bagaimana jadi? Ntar nunggu dipanggil, ntar mama keluar dulu. Ya, aku sendiri. Thank you. Ilok pakai sepatu kita baba. Ah, takut ke ini kecengklong kakinya. Dok kata dia mah kayak kemarin kan di sono di Lalaga. Pagi-pagi di infus. Enggak ah, di sini mah. Capek. Saya ucapin selamat malam buat orang Rawalindung, buat keluarga besar Bapak Isul, ya sekeluarga. Juga selamat datang buat Bapak Haji Ali yang baik hati. Perasaan komeng amat ini. Nang diam napa? Orang lagi ngemeng. Mulai nama. Copet. Mana itunya copet. Ini gara-gara si Seon tuh. Ah, mana dia? Besok gua nggak pagi lah, malas lah. Jangan dilelang. Enang dah. Dah, lu mau gua matiin lu, lu. Gua nggak mau ngeliatin si Seina. Lah dilelaga sila mana nggak punya centeng. Banyak kekek itu. Neng diem napa? Duh ngomong gue ngomong apa ini jadinya ya? Lu jangan kakak kekek. Bangsa si Seun. Mati. Put. Tut. Gue pengen kencing, tuh gue kencing di mari lu. Poltar ke gua dah. Anak gua kemana ya? Punya anak mah cakep-cakep dua. Masih gadis semua. Nyai gua. Oe, abang oe. Ada gua anaknya dua. Gua punya laki-lakinya udah 10 biji mati mulu. Yang satu ketiban kerupuk. Yang satu lagi ketelak limo. Amit mana? Amit tukang kereh. Wah mendingan kawin sama itu tuh, sama yang subur, gedean dia mah. Iya, ya yang ya. Mau dia kawin sama Dewi, gua mah di madu jadi nomor 4 ya nggak apa-apa lah. Janda saya, janda. Nah lu. Enggak gua. Neng, Sherly, Titit. Iya, Mak. Apa, Mak? Atuh Salim apa, Mak? Iya, lupa, Mak, lupa dong, Mak. Anak gua cakep jasa. Ini makasih, Mak. Nah, lihatnya sama nih, lihatnya sama Bapak Haji Ali. Bapak Haji Ali. Nu, mana, Mak? Yang lagi nerekam kita. Oh iya, ala Bapak Haji Ali. Apa, Mak? Ade lu mana? No, Mak di belakang, di belakang aja udah puyeng. Dah dari tadi main HP, baik. Mana dia? Ada kawean yang jasa. Panggil gih. Cindy. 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 Oh. Cindy. Ada gue di. Ah. Sumpah, Mak, pulang di sono kemarin main di Huap pagi-pagi Pak Jali saya. Di lelaga mulu. Minta tolong-tolong sama pimpinan di sini mah jangan megang peran dulu dah. Iya. Lagi ngap napasnya. Maklum faktor umur. Pulang lah. Pulang mak, pulang. Lah. Nggak dibayar lu. Bodoh lah. Jangan nempok. Waduh koma metua dulu. Aduh. Main bodoh ah, gua lagi diem ah. Mana itu adek lu? Nong. Bung, gua nggak mau deket-deket. Nong Cindy. Mana ini dia? Gaweannya Facebookan baik di dalam. Ini anak gua cakep-cakep. Jangan ngebelakangin kameramen. Nong yang apa Mbi? Mbi apa lu Mbi? Kenapa, Ma? Mbi anaknya dua lu, iya. Lu menyon. Tuh kot menyon dan kesono kesini kesono. Lu udah belajar. Ah. Udah belajar sekolah lu. Kenapa lu babisikan? Udah, Ma, udah. Buat kita mah lagi diskusi, Ma. Kenapa anak gua kelepak? Ma, ngapain sekarang belajar-belajar? Terus? Sekarang mah dokter banyak, guru banyak. Kita mah nggak mau sekolah lah malah. Lu mau ngapain? Kita pan diajar sama emak. Diajar pan kita mah suruh nyari duit, tiap malam sama emak. Nyari di mana mak? Di mana mak? Nyari duit juga bukannya. Emak mendingan nyari duit daripada sekolah. Tapi nyari duit gua jualan opak no sama si itu siapa? Embung opak mah lepet. Ya, apa kayak ini kakusikan ayah lagi di dalam. Mak, kan emak yang ngajarin kita. Emaknya juga pensiunan jablay. Tumbi lu. Gua capek lah. Iya. Aduh, lu. Wah, itu ada kameramen kotor. Ih, ampun dah. Halo, tolong. Ah. Wah. Apa ini bisikan di situ? Mak, nih Nong mau ngomong ya. Ngomong apa? Kan alat-alat make up Nong kan udah habis. Lu, kan Mak lagi malam ada. Nih kita ke pasar yuk, Mak yuk. Ntar, jangan ke pasar lu, main ke pasar lu. Lu kan gue suruh nyari duit. Gua setelin. Mak, Mak. Ayo lu nyetel PCD dulu. Ayo. Oh. Kita kalau ngenaikin mobil tanah merah boleh, Mak? Perempuan-perempuan. Udah lu. Lu nyetel PCD kali aja ntar dibagi duit sama Pak Haji Ali sama tuan rumah ya. Lagunya baju koreng apa? Baju koreng. Tanjung PR, Tanjung PR, Tanjung Berak. Semoga mereka baik-baik aja. Ayo joget. Udara. Buat Bapak Jali. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang Haji Ali yang baik hati orangnya. Bapak Mandor Nasang, kita pergi Tanjung Merah. Bapak Mandor Nasang, kita duduk sorak-sorak Tanjung Merah, oh tepi laut. Siapa suka ikut bawa gitar, keroncong, biul, jangan lupa bawa anggur. Pak Mandor Nasang, tepi laut. Pak Mandor, nyawer apa? Oh, oh, ayo Mandor, ayo sini. Hey. Ayo Mandor Nasang, ayo Mandor Nasang. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kotanya Surabaya. Belum berapa lama Ariel duduk dengan bimbang, datang Ariel yang baik hati orangnya. Mari, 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 kita pergi ke rumah Ariel. Pesan satu taksi, bisa kan lagu ini? Bersoraklah. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut. Bawa kita ke Priuk, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Dah. Halo. Tuh kan emak mah sawerannya banyak. Halo. Gua dapat cuma 20.000. Lu nggak boleh megang duit anak kecil sini. Ayo Neng, sekarang kita ke pasar yuk. Ayo. Soalnya tuh lu kan kadang-kadang pakai bedak. Mak, itu mah jangan dikantongin aja itu. Ada rampok mah udah tenang, emak yang ngadepin. Daripada lu yang merkosa, ntar emak yang merkosa perampoknya. Yuk. Ayo, ayo. Ayo. Oi anak-anak, sebab kita sebagai seorang buas preman pasar begal rampok, ini hari kita berangkat ke Simpang Lim. Biasa kita nongkrong di persimpangan, udah pasti banyak orang kaya bawa uang. Sebab hitung-hitungan kita ini malam adalah malam minggu, banyak orang yang keluyuran bawa uang banyak. Aduh, ayo, ayo kita berangkat anak-anak. Layang-layang putus talinya, lagi disayang. Kita ke pasar komplek. Iya. Rame di komplek Garuda maneng. Lu mah di sono kalau ke pasar dulu makolot lu di Poko Haji ya. Jauh ya. Iya, kan tahu. Mama di komplek Garuda. Emak itu deket komplek. Iya, beli baju, beli celana sempak 10.000 4. Mau pasar anyar-anyar mah Tangerang. Yuk, kita makan itu dulu yuk. Ayo. Ada di sono ada pepes curut. Pepes apalagi tuh banyak, yuk kita ke sono yuk. Embung lah pepes curut mah. Enak. Yuk. Ayo anak-anak pekat. Nyai, mau kemana Nyai? Pagi-pagi nyari dulu. Mana lagi kesepian baju. Ayam berarti udah ngebelin aja. Bu! Amplun, Pak, amplun. Ai, belum diapa-apain. Pak, kita mah jangan diambil duitnya, kita mah perkosa aja, Pak nih. Ayo. Kita mah kuat lah ngelawan tiga lah. Kalau mau makan masang tikus mah nggak punya duit besok. Iya. Mau kemana, Neng? Mau ke pasar. Nih, Ke pasar. Jangan ke pasar. Habis kemana? Iya. Masih perawan ya, Mak ya. Kagak boleh. Biar gua kagak punya centeng, gua kagak punya laki, lu orang tiga mah kecil, gua bisa ngeladenin lu. Ayo, lu mau atas apa yang bawah sama gua? Mau di sini apa di kebun? Ayo gua layanin. Sampai sakit. Ayo lawan gua dulu lu. Dulu nikmati. Besok harus sakit ya. Ini orang kagak cakep pisan ya. Oh. Jangan cacam-cacam ya. Hey! Anak siapa? Hai. Neng kemiri. Kemari ada di sono ada. Bro, gua susah amat berbicara mengono. Ini lagi. Gua emaknya. Bro, mana ini? Halo. Aduh. Aing. Apa lu? Ini amannya, ini anaknya. Lu kalau mau berkepentingan nanan, sama emaknya nyanya. Ya ini kalau nggak meninggal, mamanya. Mamanya ini. Jangan banyak banyak. Ini benar nih, selap ini mana nih. Mak kita jagoan ya? Baru segitu aja udah empis-empisan. Udah lu pulang aja. Jangan diganggu perjalanan gue. Ibu mau kemana? Hah? Mau kemana? Gua mau ke pasar. Mau ke pasar? Iya, jangan ganggu gua biar gini-gini ke lama di Serang. Oh, berguru. Mungutin botol aqua. Iya. Mungutin botol aqua bangga. Ngapa itu begitu? Apa itu begitu? Oh, gede. Jadi lagi ya. Oh. Ini udah nafsu, udah punya. Bukan nafsu apa? Kan kayak orang-orangan sawah ya, Mak ya. Lu jangan suka macem-macem. Suruh ngelawan gua lu kagak mau, gak ada yang berani kan? Apa lu? Di mana simpang perapatan? Mana itu? Ada yang berani sama sini. Hei, mundur. Nyonya dari mana mau kemana? Saya dari Medan mau ke Medan. Jauh amat ya. Saya dari rumah mau ke komplek, ke pasar. Ke pasar? Iya bang. Bawa uang? Ya pasti ya tuh kalau. Serain uang kalau kagak gua mampusin. Berani mampusin saya? Ayo bacok, bacok. Udah uangnya serain. Ini yang dibilangnya tua bangka belajar onggong-onggong. Serain kalau nggak diserain ukurannya. Nggak ada pak. Nggak ada. Nggak ada pak. Begini akibatnya kalau memang ngebantai sama kita. Ayo. Aduh sayang. Tahu sendiri. Bagaimana Bang Arta putih dari di PT Mili. Bagaimana Ini kan duit. Nih saya kasih udah biar anak saya yang penting mas saya selamat lah. Nih. Nang tadi. Nih saya kasih ke abang ya. Iya dari tadi begini nih. Kirain kali. Disiksa. Kali abang kasihan sama saya. Mau diperkosa. Mau yuk. Romannya panjang sama biduan nafsu. Ih nyari sempetan ayah. Udah pulang dah bang, biarin. Biar saya sama anak saya jangan diganggu ya bang ya. Pengen jadi diganggu? Iya, udah itu bawa duit ada. Awas. Itu saya tadi bawa spring bed motor di dalam itu tuh kasur, piring, lemari. Habis belanja semua di situ ada. Ayo. Hey. Itu motor pantatnya. Iya. Ya udah itu. Ntar kita beli. Udah, ayo. Ya udah. Kita tinggalin. Ya, aduh, mak golok. Ayo, Polisi. Nggak bang, amplun. Paling. Ya, udah nasib kita, Neng. Udah kita pulang yuk. Ya, Neng ya. Lu diperkosa nggak? Kena nggak lu? Dia cuma pada lecek doang, Mak. Lu kena diperkosa. Ayo gue jahit ke puskesmas yuk. Ini ke rumah sakit Mumun, Mak dibawa ke Wasadawani yuk. Wasadawasani yuk. Aman kayaknya bang. Aman. Coba bang hitung duitnya bang. Hitung. Waduh, lebar. Malam ini mah dolar ukurannya. Pecun. Cap gome pasar malam. Gak bisa. Ini gua rasa banjir. Hah? Buka. Nggak usah dibuka semua. Nggak usah. Lo, gua kasih. Apa gua lu yang bagi? Lu kan yang bagi gua. Bagi tiga. Ini anak, kalau mau duit matanya. Begini, biar adil. Ini duit kalau nggak salah ada 5 juta. 5 juta. Lu 1 juta, lu 1 juta, sisanya gua. Kenapa? Ini lu dengar tadi nggak? Lu 1 juta, gua 1 juta, ya. Pegang dulu, pegang. Sisanya gue yang ngamanin. Jadi begini. Hitung dulu. Kurang. Kurang 200. Kenapa? Begini anak-anakan. Iya bang. Memang pembagian ini nggak rata karena uang yang gede gue yang megang. Tahu sendiri. Kalau nggak manjak menyempit sama gue loh. Menghadapannya di situ. Jangan ngomongin masalah uang. Uang yang didapat bersyukur hari ini. Iya. Sekarang begini. Bagaimana bang? Kalau lu uang pengen banyak, ya, gua tugasin ke rumahnya Toha. Oh jadi abang nugasin saya ke rumah Toha? Nih, taruh. Ada titipan. Ada titipan. Pegang, Jokun. Gua tugasin. Lu ke rumahnya tangganya Toha. Itu amanah jangan lu buka-buka. Jadi amanat apa? Pantang saya buka-buka. Pantang jangan lu buka. Kalau belum sampai di rumah tangganya Toha. Lu dengerin apabila sampai di Toha biar anak atau turunan yang baca. Lu dengerin. Ketika lu udah denger lu pasti udah paham. Ingat sekali lagi. Gua tugasin. Ke rumah tangganya Toha lu kasih tuh amanat dari gua. Ya, bilang, ya. Ya. Ayo. Kapan waktu, Bang? Ayo berang. Ya. Ah, baik, tunggu anak gua bagaimana kabar. Besok nggak pergi.